Hai teman-teman, kembali lagi ke channel Adniel. Kali ini aku mau unboxing Lego teknik seri keempat 2089. Sebelum aku membuat Lego ini, aku tolong di subscribe dan di like ya. Dan Lego ini bisa membuat dua bentuk, yang kapal yang ini dan yang ini. Mari kita buka. Teman-teman, Lego teknik ini lebih beda dari Lego kreator dan Lego City karena dia sudah memakai ukuran tidak kaku dan seperti ini sangat banyak pomas-pomas. Dua powerboatnya kita mau menjadikan satu